Un saludo a mis amigos del Grupo Automotriz Marquinhos Prácticas en Vivo. No paciente lo visita. Un Glory 330 2024. ¿Con cuánto en kilometraje Marquinhos? Por favor. Con 13.000 kilómetros de recorrido. Marquinhos 2000 RPM. 100. Un sonido. ¿Qué será Marquinhos? Muy buena pregunta. Pero en baja. Vamos a probarlo y escucharlo todos. Hemos venido a una zona donde, donde tal vez no hay muchas unidades, señores, transitando, circulando. Y vamos a comenzar. Tenemos primera. Señores, para entender al cliente su caso, hay que manejar la unidad, sentirlo. En mi caso, como si fuera mío. Ahí está. Ahí lo sentí. Ahí está. Ahí está. Es como un avispón, ¿no? De vuelta. Ahí está. Ahora sí, lo estoy provocando, mira, forzando, mira. Quiero que sonido aparezca, señores. El dinámico lo hemos probado. A ver, estático. Ahí está también. Mira. Ahí está. Ahí está. Ahí está. Ahí está el sonido. Estimado, por favor, deseo que usted colabore. Sentadito aquí. Usted es el señor. Va a ser aquí el protagonista de este prediagnóstico. Suba por favor su unidad. Acelera así, mira, estimado. Mis amigos, seguimos con este paciente Glory 330. Sonido. Marquinhos a 2000 RPM. En ruta, en carretera. Lo probé, es verdad. Y en estático. ¿Sonará? También lo acelero un poquito. 1500. El avispón está ahí. Siguen, por favor, vamos a escucharlo. A ver. Concentración. Acelera suelta, amigo. No lo escucho. A ver. Acelera suelta. 1500, 2000 RPM. Nada. A ver. Sigue. Nada. Sigue. Ahí está. Es por la parte inferior de la unidad. A ver, señores. A ver. De vuelta. Por aquí sentí. A ver, de vuelta. Por allá. Siga. Prácticas en vivo, mis amigos. A ver, de vuelta. Ahí está el sonido. Sí. A ver, ahí. Listo. Una más. Ya lo vi, dale. Listo, ya lo vi ya. Señores, ¿quieren verlo de vuelta? Vamos a verlo de vuelta. Una más. A ver. Ahí está. De vuelta, Juancito. Hacer la suelta. Ahí no está, a ver. Tranquilo. Señores, ahí está el sonido. Es la línea de escape. Ya lo vi. Ahí, tal vez el maestrito, si quiere queriendo, pasa una trocha, un bache, ¡plá! Aplastó la línea. Está descuadrado el picarón, ya lo vi. Hay solución. Así que el metro tiene que estar tranquilo. No es tema de motor. El metro estaba preocupado. ¿Qué será Marquinhos? Me llamó, sacó su cita. Le dije, traiga su unidad. Tengo que manejarlo, probarlo. Sentirlo como si fuera mío esa unidad. Esa es la clave, amigos. La atención personalizada que ustedes buscan encontrarán en Automotriz Marquinhos. Y recuerden, la prueba de ruta es gratis. Promoción navideña. Los esperamos. Muchas gracias.